Nonga iwe ochirani twabwa program ya sisimuka kandi waheza kutwegitaho program budget sisimuka akasheshe nkaka we break your day kugira ngo tukusimbure ugende oze gukora kandi umuhereza ndico butungi charity twatanduko mukasheshe shahemwe hati aitwahika zabashaha ibiri zenyine kandi twahiko mukire aho twatuye no mugenyi witu kandi burwa kashatu ntubatuye no muhumuriza mwete kansela ahabwe nshonga ezamaka gaitu abana beitu abacara abasheija na nebindi kugira ngo bunda hakagira wahonokaho umushonga yo kuganira nimwe so izobere twine umusheija inkwatabuta okurugwo mu mitoma kandi umuhumuriza umwami Gideon tubireje kunagiye kuvumbura je nashanga turya bo Ruganda rumwe ubwo arya hano munyanyazi so mwara twasheka munonga mutakaja ngo abakabagira kamanyane ibyo nabyo nibitahamu kandi tumwine kimuratukori numero mochi eyo muzire ningo mukuza ashemerire kweje so mwana omuchumureki nabanyine iki nashobye mu kugamba aho kishoborore ne nahasigara tuzahaye gaho ari ubwo Ruganda we bare mnonga nagamba cyo musingo katsigira musingo katsigira rije tine shonga amina nabo kumukwata hobona barije nimwe nabareba amina okay we bare mukuru charity muterekanisa wa program eji nibanyeta kansala Gideon tubireje kandi ndiyo mushija mukuru shwire nyina abana no mucyara namaka kandi ndiyo muhumuriza utendekirwe utwire nayijaha no myanye ndijo kandi nko kuwagamba mukama twasize hagera abahonokaho amina bwenu nicyo kurebera no muranga ntugumizamo ubundi tukagira enambe ndijo yatwegitaho yahonokaho counseling services aho nokira kuzikorera kandi counseling services nyanyaci nokira kwera bahi counseling services ni cya kuzikorera muri Mbaromo twino mwanya mbagweta buhumuro center buhumuro buhumuro okay so counseling center niyo tukira gukora kandi tuzana outreaches mugushangwa nkaye mugushanga ari nkaye fair desta kaho okay najiro busasi ni ishuma mazima no shuma ingo nyakuraho so uko niyo tukira gukora buhumuriza bwa types zona even career guidance zona okay abana aboko bamwe benda kwesa mutokoza bwongo abenda kutaza tubahwera bagaruka raini abandi nanga banga zibentaruko nka finally ureba umuntu wagire cyo wamuheraho turaze kuvuga ko inamba yawe Yesu ninja kukwereza muzima kuba nyuma kutije okay yes hati twahikansho kugira ngo numero mochi iyo muzire ningasho mukuza yashimikwa na Yesu umwana umucyumuro nkeki akani yesiga ngo mu interactindire nonga nabo manye bakunda na nobundi bonda bazire kugira ngo bondo mbase kusta ahaline yes omuzire nekintu kikuru munonga ha mwana kandi omwana nekintu kikuru munonga ha muzire mbone hata aba abantu babiri bakwatagana bagira ubutikirizana ntaruga productive so twine kwera no maharo muzire wazira umwana utakutura nawe yes kandi hariho umuzire uyu n'umwana ari kutura nawe so hariho gutwakwita umworozi guardian umukuza nyowe bakampereza umwana nintura nawe umwe nkamwemerera ubundi takwebasanije kumiyambaho nintura nawe mbwe n'ubwari yaho hata hahumurire aho nko kugamba nko kwenda kugambaho ahahumurire hata hare ahayari ya chansya ahayari ya chamushana ahayari ya chachiro mbwe nariyo mikono yawe n'umwana wawe uburyo muziro mwezariro munda ningashi uriyo n'umwora n'umukuza ubwo n'ugamba katumwe to muzire ningasho umukuza deno umwana n'umwana wishomero obarevuki konka na mnonga kuruga bato kwijana tugenda tuzabakuru abanywa benda kora ba university nango mwe baba bihingwire ibindi babyangire ibindi bahenzire kubyeshumba abako bayitegereze nse ndijo ukwe abandi tubakira bana
abandi bagira mu myaka yo kuri 18 agaruka higuru so katuyamba aba bana b'imyaka ejo hariho imyuga ningashemirimo uko muziro sheme kuba no hwira umwana wawe kwenda kumuteka aha umuhando gushikire no manyo mukatwena niturya haza butwarya kikabire kirungi omuzire omushija ningo mucyara mwafayo mukegiso umwana wanyu okuteka ebyokurya ahabo ko batino umuntu abahatarire namaza tino umuntu abahatarire umuntu kuza kubaho no kurya mbwe ntati no manya hate kahinduka no bya kushanga umwana mwinaha konka nyincha kareto mwine ninga shwaguma no mbesereze takumanya no koze chikopo takumanya no koze sane takumanya no kwate kitoki ninga shemunde ngeji obwire bwahika yaza university yazo mu hostel kubandi n'abakozi baro yes yaza hostel obundi example y'inkwenda kuherezaho hari abana bakuza nko mu hostel ukashanga yabaza of course nabaza mu myaka ya bukuru yabaza ajya kareba kasenta kuba kumuhereza abantu babashashoro mu hoteli abaza ajya kasenta akwagira ati nyara kwatansa na mutahi wanje tukagura ibyo kurya kashabo ko buhungana ko mukiri ati nakatumara eta semester yona nakukira kuzido mu hoteli zikabaho mbere bishatu eco bayiza unyuka chikora hako chikankoraje amene akabana batwe sente natesagana na brother wanje ntereka turugo mu hostel eri kushazure sente nyingi tupanyise umwanya gwahanga hari tuturemu deni tushaze he sente ahoko cyetengo kitu ekabiri TV na hufu so itetwaye hayo twaguma tutambara kilometers nk'ibiri kuruga yitwa Benturara tukuza a university wanyetegereza mwazira mwagora ka TV na hufu mukitaha mu update twaherze target yitu semester kwize twagaruka mu hostel kwenye TV na hufu so ati hari umwana ubwa kuba nanda kusevinga kwende cyetengo kaguryo gukora kwa mbandu ko koreso umutwe yes kogere ngo tukaba tutakumanya kuteka kogere ngo tukaba tutakumanya kweko remirimo y'umuka good never achieve the whole thing kuja kuchibasa abo kwa yitwa panyise no mukikara abanda ibakutura abakasigira ka muryango nitwe tukakato mube byojo manje actually twatubye byojo bishatu tukaba twetesagana yes buryo moto mha responsibilities iwe uriyo kuturebera sente ezitwine zona hashohora zingayi hariho zingayi oyine kumekinga sure ngo sente zo tuzagira ki tuzaho hose mstetaka hwireho abaye bakore byumwe semsteke banebro kwezi kumwe sente ziko dere baragaranga so katine manager wa finance tine wo by'ikiyungu nyoniye nabe ninkuru ikiyungu nakwata umusyo mbwe nonde oki nintambuzo umusyo tinkwenda kukanisa kuba so tuyamba abana tubegese okuteka obumwojo obumwiki abana ba hatanore bano bakunda umuceri abingi so simple meal nebasa kuba ko muceri at least yegese umwana nobwakuba umwojo nobwakuba umwiki abe namanya okupreparinga simple meal okutebekana se cyo kurya cyako basa kwanguha ninga se cyo kurya cyari kukunda kwarabe nakunde mondi mwegese okuteka kamonde mwe ndiyo ni manyisa kutandikira kwarabe nakunda umuceri at least kugira ngo umwana yabaye no muceri umunju atakarara ngutakumanya guteka hariho no manyo muceri umbyaro twatakira gurya munongo mukura kwito ngahito go mutaro tugumanya ni kanatse chukuru so tuja twagutomera omutawuni one time nkabandi mu hostel by then nabo kari turanye kanaza kuteka umuceri nabwo gwambera gwe bashika mwedebe ya mizi akwatahita natamu byayanga mwe no mukije yansanga untekire yasheka ndwanyambere so nkabata kumanya guteka so kakaba karara uko nkanaza kurara nuko gwabegurumwe munjugo so reka twegesa abana okwe tubere cyo muhando murungi tubegese okuteka na munonga ebyo kurya by'abana barukunda simple meals ecyarukunda mbweno obeno manyango umwana wawe nubwarizo mu nsomo nubwo umusigo mu nsomo ninga no bwagenda yaza korora samuhoya umukinto kikwatire no kurya tarabona arakorese mukono aronde cyo kurya kandi ko araheza ci preparing acitekere nko kwarukwenda
no manya hariho ubwo kushanga hati nka umutebekanisa wa program hariho ubwo kuza ahantu ninga ukaza ko mu hoteli bakakutekera bakakwihura ukajya twonka naryo byo kurya ibi konka tibyanura tibyaza mu maranzi mazima wano ndekitoke nakahunga ninga n'umukiri n'imboga z'ebihimba nibyo bakwereza konka tibyanura ekiri kumanyisa tibyatekwa umunteka yawe iwe nko kutekateka ngo kubyabitekirwa kubyakubitekerwa so umwana mwegese naho ko aramare esano mufiru dar kurye byo kurya bitamushemize kwarashyo mukorwa mukaga acekore nango nibona kandi yaheza kuteka na mnonga abana bato you appreciate oba byabonera oba byababe utakajotiwa banya wansisira ki apana mwebaze you appreciate we bari kuteka konka there are some areas of improvement harwaho kutekwa kugirota kumwegesa ninga omugambere haraho kutekwa ku improvinga kongeraho ahabo kuba amizi watamu make mbweni nyencha kare iki kitagarukaho so atoshanga umwana yamanya ngo yagezaho konka ino ku improvinga argeke yageza ino ku improvinga argeke ukwa kuriyo kuteka mburire echa kabiri gardening ukore misiri ebe wateka wabiye Tino kubihinga ebe wateka wabihaye nawe yabane byo kumanya ngo amatara go mu furiji nano wanje kambuza yajangwa amatene bagihagari bagihagari na nishito cyemba kihagari niko ninyuma kuko hata nakimanya aho kuba naza no mu rutoki kitoki cyite era yiwacu mburize ko ndakureba kantine rutoki nakimburize tine kateko kuya mutute timwe n'umukama kabimpa konka nibamanya abo kuba no bekamera no kwekamera so gardening amategagari amategagari okwinga nekintu kitanguhire buri yomwe ecyo kubanza bamwe n'abanafu tubakwenda kuhinga naye abanamanya kuhinga konkata kwenda kugera ki takwenda kuzayo ecya kabiri abazira bamwe tubarukwenda abana babo bazo mbintu nkebyo byo kuhinga ningana babyeto kurufahaza ecya kashatu uko niko kutesa abana manya kuba kuzabururu ecya kashatu abamwe abazira bakombegesa abana babo kuhinga nibateka ngo aho kwinjira taro wabo taro mu cyaro na mnonga kandi umutabuno numwe kubasa kuhinga buri cyo kuhinga cyona kikaruga mu sente kusinga no mu cyaro hati nk'emyaka yiturebira umutabuni nyo umutabuni kunyo mu rutaro turya ahabo kuba buri kimwe cyo kutumwitaka cyaragayo utakukirya undijo nakirya kandi utakukirya takire sente kandi zitarinche yabo kuba chiriskasi ecyo kureberaho harahama kago mutabuni kanga itagafunzire nubo kwa nutura muzugo omuchepo guwatamwe cyumuri owatamu ensigo yenyanya tekukura omuchepo nugo akachepe kamwe kataka kaba kuyamwe sabuni yesana akakachepe kamwe ako nango karaba kazi nubagwisi imisabu kwa nubayambe mu mingi nubayambo kuhingamo nubayambo kubyara muri kebyo so akachepako umwana no gwakubyara mu enjuma z'ibihimba bibiri nobwo kuwotine mu amasuko go kugira ngo nubiza kubisharura bikuyambe nka family konka hine cyo riyo no yigese umwana abo kubana mwe ninkunda amashomero gamwe agaga kwegesa abana ebyo nuhura baba wanu yaye umwana bagera mu nyencha kare urete kibox kirumwitaka ningo leto muchepe na nejo mitano z'ibihimba ninga z'ibicuri ngahitwije cyanje tabani inzira mbara kashete ande chikwije nko kuchitwara gwire uringwa kukura shemeko wabire patient kumare emyezi miringo katabana cyo so amashomera yigabegeseza nitumureke tubongerero abo kuba umwana noreba sente twene ko ntutandukanye deni bari abakongera umwana nayicereza munongo mushomesa hamwe na numzirewe yego konga hati bagire munongo wabashomesa no mugambere kintu agira ati no my teacher told me this so abashomesa mwe bare kutweraho kandi abaziri nitumureke tutandikiraho ekizubu harabo kushanga umuzire ndarwo mu kasheshe agaraka yo mu mazi abo kuronde sente bambi namwe nakera ndizire konka uragarikire yo ningashi obo mushija obo mucyara ho namwe ndatumukaraga ekihumureki nimba shaba munonga
muhereza abana banyu akire ko kuganira nabo. Omwana ko kuganira nawe opening up akugambira ecyari kukunda, akugambira omwe ekyakwanga, ubwo nwahirwa akugambira obusasa bwakurabamu, akugambira challenges zayina hishomero, akugambira zayine n'omuka, hati kikwera kumanya omwana wawe ari yareveha muteko B. So okwinga oku nekintu kikuru ahaboko bitwagamba ebyo kurya ebyo kuteka harugurahana nebyo kurya byona nitubihinga, ibyinje nitubihinga kunuya, ibyinje nibabihinga heru konka mwegese oteke nibakinga bati ikintu mutakara bamusiri ukambuzo tukiriye niki nabata kukimanya kabeji nabasa kugirebete emire ryo konka mwara bamusiri takugimanya mwara bamusiri gwentonga ninga korutoke oshanga atakurumanya ngo umuntu mwakurwe bitoke konka mwene fayo omwena wahirwa wabo ine huitaka waza kwingo gende nabo nawo muhereza akafuka nawo motoka ine twentuza yes twashire yarebente ikikeryente muri ngaho yeherire ya jama mintu wanje ya ngradie ko mundu sangu you see a dogo azo tera kashana nabo abo ino mu motoka sankente yona kujisinga kajitahana so mwene twamara kwingaha tukabona ibyo kurya mbwene ntuba twatambira abana bitu abane bintu babirebe babimanye na yacishango umusachi amanya kuchukura akimanye kandi amanye no kuchukorwa nangwe cyo nacyo kankireteraho hariho eating habits okurya twaba turya hatebo no turya ninga wabo abandi no barira hasi abandi no barira ntebe hati nkitwe turukura ukabota kwikirizwa kurira kitebe kushitama kitebe nguri kikaba kitakwikirizwa hakashita mahutata wenka wachetegereza ekyo nikimanyisa ki nukukizira ko wakuza abana bawe bakajya ngo washitama kitebe nogira mariyo no basa kushitama obwiro bundi konka hatarukurya entebe y'umukuru to kushitama entebe yasho to kushitama obana chirinje si obana kameshu obanaho obatariho to kushitamaho ahabo ko bana washitamaho nawaza kuza munohuro kiri cyakugemesereza ngo yange. So emichweji yona nitugegesa abana twaba tubine twantugamba nabo konka tubakajega twaba tutabine hari bakwega hishomero kandi hari batakwega hishomero ntabwo shitama wateko to mukona hansi bakabakoreba nkaha pa bagutera bakoreka ngo wanorya ibyo kurya n'ibyamishuma bikora yes. So hariho ebitwegesa abana kugira ngo nyensya abokuba hariho bokushanga muri nko mu hotel no murya umuriye myanya yakuzire ureba nko muntu akuzire bururu umureba ariyo narya nakoza azwire nko fira kire yakorese fire torwire azwire nko fira ye ningaryaho narya nko kwakwenda nacyankuza ureba ngogu hato gutakega abo kuba yagize remizeye hato sasa bw'abana be nango bako genda mu rwe habo ko yakuze ratyo abana be abaza kurya katata abo ko mwana noshanga no bazana ariyo narya nkadado kwa kuba narya hata mwere nogera wabashango mu hotel waza kutera kashani ko mwana wogo musija ningo mucyara ninga wabashango mukayabo bakurya no shabe cyo so mukama tugirira imbabazi tugira abana bitakire kandi tugire ekitwabegesa na neke ecyo batwegaho hari icyo bakweta hatakije ebintu by'esente abana bamwe ntubatinise sente babarubato haza kishikiri icyo kubanza esente tubakuzimanya bakaraka kuzimanya baraka ekindi aba bana bato hari abakuza kuzirimo za myaka mushaje 10 irekoze hari ya kaduka undetere sabuni wamuhereza shingira 10 wamutume kitori cya shingira kaga neze bamugaruza tiyagira ki tiyazimanye omwana cyashemiri kukiga budgeting and money management akasente kumwa kuwabo ino mutwaro omwana yareba uri nogezaho no economizinga nonda kuguraho ibintu byakakaga kusigaza enkomina ninga yareba uri no habyona ubwo no mutwaro haza mbwenu ugure heki haguma huzinga haguma 12 atezi no jya tuzugura iki reka tuzugure mwamandazi ekiri kumanyisa ecyo nuko kirije gumanci korwa omwana mwegese ngo waba noshoze sente oyine kusigazaho saving ecyo naje kikwatiraho ajya tkonka bambe ebeka cyo mu rugo mama kuyabira banantuma
akabatenda mpezeho that means birakana amanyisa kusavinga shi kutahezaho kubikaho so omwegese akasenta ako nubakamanaging bata savings nubazikora bata if possible hariho family mwina atayire kanshemeza bakaba bazira barongo we bazira barongo hata noreba umucoguro umwe kukushika nko mukaba bazire nko umwana umukwasa akasente nangwa akambegese mureke kwasa abana bato sente mu ngaro na mnongo bo buzirwe esente nzibazino burufa obutakurebukana mishu so kandi umwana wo buri kimwe kikumiko mu ngaro naryo so no baza kumukwasa akasente wakabumbatize na babaka muhiremu ariye ngaro hatorebe yagira infection n'ubundi urwara butyo butyo so akasente kakwate kare wano burota kahanyeno tamwesiga ningashi kakwate katachijwaro cyenka harubajo hatakwata so family ejo bakamba bahereza bakabi nabarongo so wabayijayo abahereza kasente nabona nyakaba hakasente kandi akabatahereza umu mbona family ejo kanshemeza ekaronda ka box kayo yagira ngo nenda buri kasente akabarabahe aboko mushija ningira kanayo basa buri kasente akabarabahe buri yomo bamwigura ka box hazo box ogwe babuterana hamwe bukaba kwatini kamwe kandikira izina ryogu akandi kari izina ryogu so kuba muhereza mbona akagira ngo nanda abarungu kubaraheza umwaka abene ubwo yafunguye box utwe arebe iki esente zo babateramo dena bagurure mutuntu so ngakunda saving kari cyejo kongo wahati bakampereza iyo mwana utwatire mu mate no mwaka bamuzine uzwaza nezindi obuzagenda tuwakimanya so ejo saving culture yashemize kandi ubundi yinkwiga abantu ngo nabatakoreje yenyine konka beshansirize nejo banks zikaturetera ubuntu bw'abana haro savings haro banks izikwenterestinga abana ku savinga nigura account yo mwana bakwereza kantu kakozire kakatuni kuko nagamwe tunushuna ndutsente tumwana iyo na saving culture konka nyenda tubiteho amani ahaboko mu kusavinga akasente kanu kakari akawe kanojo kakiyo kakakuyamba konka kikuru munonga no kwegesa umwana yobe kabigende bindeme iyo na sito yegesa umwana nangwa cyumuruka ukakihamo konka mwereke ngo ecyo ni kikuru ahaboko ba ensi ya hate ituriyo ntuzano misho ekinte kikwatire nakasente nikija kuguma nangwa na hati cyatugumira bamwe konko mwana ko kuba mwegise ayego spendinga agera ngo amangu no spendinga hwezi usigahwaka so tokweherezaho tutuma abakozi bahaguza kugenda bakareba what happens nangwa kiri kwizera no muri hecho umushija ninga sho mukazi nyeneka toshemerere kubura akasenta hasha oba hariho ki cyabe cyo kurara kubura konka akasente toshemiri kubura kasenta musha ine kemara namlonga ataro aronka bantabuko abine byiruka obe piki obe moto note ko kuba ina kasente bono bakimanya note ko kuba ina kasente hakira bakushabe mugati ya za cake za birthday no eteze nduru no girota konka kasente ako tukabura hatwo waka hariye moto ke katera wakusindika note ko kumhereze cyaro ko waka hariye moto ke kasikash ninga shekafa so hariho embere shemereye kuzomuka tashemeye kubura makasente nambwe ninkunda abakazi bari kukunda gukora hari abakazi bukushanga bamwe batine mirumo konkara kufayo munonga nasharashara fruits natembeye mu tawuni mwene oburumo bubuke naguzo butunda bayize nkaguzaho butunda nyo mu tawuni no akatemere arunabe mbukirizo mu bus park abukati ko mwana kantomera abukupakira bus akatunda nikiruka korasi kandi kankiri kisoro bazurumeka kutabuka yakakona babroka baburya akaka barohura nko mutuma gwabarwa so okukona kwakuriyo okweha yo kugira ngo ronda kasente so ninkunda abantu na yabatine murumo nyoni nyenda tuzo mu stage yo kugira ngo wabo tine murumo gukukira kuza gukora gwa office umanye ngo ekikuru munonga tumurumo ekikuru munonga ne sente zizo musha tino mwami Gideon Tubireje umuhumuriza kanturi abitune kwantwegesa abana bitu umutumuro nkeki kugira ngo nyencha kare yabe kabanunji uburyo muzire uburyo mukuza icora bor cona customer yori no rebero mwana ogu edakika za 25 ezari ngo mushayiti ya kabiri kandi cyo cyo butunji charity omuhereza hati twine edakika itana gonsa kwantwumurira aharsha ibirne cweka tukabona kugaruka so
tinkwenda ibintu byitu bisigareyo nenda ngote mu so twine craft projects ubwo abana bakunda kwihangahangiraho ubwo nabwo ninshaba umwana umuhereze chance atakaba yatekerana he bitafari kandi ukareto hariya ukamutera ukamugwisiza akagwa hata waza kushigendera abana babishiki nubakunda gukora nk'ibintu byo guteka akwata nk'ibicepe ashukamwa amizi agoye kampindiro Rwanda rukartire hebyana bakabicwa byona babishara atahona watonga notongane mukake ahabo komanye ngubwo ngo umwana buyo no gukora abana baboje no bakira kuzana ibintu byo kuombeka akwate ikintu akitekera nta kindi ureba yacumita mukakati yakora nko mu kibuksi yakora mu motoka atleta stempe bibakashagara ningo shanga yakora nk'engofira yamurema ecyo kancirgo time management ese itwa kamhateke cyasheki wota zire time management wota kwasire bwire noremwe ibintu byinji ecyo kureberaho atoriyo nungambira dakike twasigazayo mwen kogire munaza kwiza nashanga narenyize mwe dakike yes ekiri kumanyisa wanoza kora TV nkeje TV tegaruka nyuma radio tegaruka nyuma njanje manyisa ngo eshaha ezuwa shisha washishe sente cleaning and organizing abana mubegese ukweyonja ukwecuma utakata mu kishenge cyo mahara wawe mu kishenge cya mutabano wawe ukashanga kiri nkizaro ryaki nanaboje batamomo yes umwana mwehwere mwegese ukwara ikitanda kutebekanisa nuko abakazi wabaje hati omushija let's say omusigazi wawe katugeze mu mwineje nangwe tar self contained nayimuka numuhereza aho kushesha ncyuro oyu muko mukasheshe uhaboneze oyu muko mukasheshe umwara ikitanda oyu muko mukasheshe nzayo mitokora byona mwegesa byekore abo kuba wamutesa yarere ngaro bambe buri kimwe cyo nano bamukora haza abana abo nibija bateganisibwa bukuru onko shanga ekizibu nicyo cyagireho kandi ekindi basic first aid umwana muwere kugira ngo kuwa abantu hata wayeshara nobasa kwatenya barashana ugikomeraho tinkumanya bashawe cyo bamba kikiriza konkite tukatsikora barashana cyo gikirizwa mu mangwero mu kariya ka content so ito kwabo yeshara uza hariyo kwatakanya barashana konko mwana wa hati ya kumpuriya cyo mwenda mukuzire ninga karere ya omwana wa hati yare bakashagama narempa kumwazi natere ndumva ko yizire so abana tubegese ka first aid dako akakubasa kumuwera kugira ngo bati yava breedinga ninga hagere cyabaho cyona izo nkashemererwa nkareba abana banje nibaje utadi tumanya first aid njya bakabyegera uko hishomero ngo bari mu club zacu naki atumanya wabo ryaho wawe no muntu yakora pusinga manya no kore iki neki no muhekoti bakabegesa ndino basa kumpeka tatiyo nkukori ndino basa kudema tkonka ninkwiringiza ninkuseye kwenda kusi ntigeza uturebe rero nubahiringisa rero nubatozo kunanye naza unaye kabisa so nkashemererwa yes so credit nkagereza abashomesa technology skills hatakije simu kandi abana bamwe bingi nabatukiza esimu nabatukiza technology nabatukiza computer umwana muhereze chance cyabaho yes cyabaho esimu roke ujumuhereze ko monitoring urebe ki yakobasa koraho niki umutogwe niki cyari yo naza kora asimu akegirehi so mbweno fe yo munonga konka kandi ibyo bikiryaho tukuza kwendera umutebekanisa program hata nitwa bazire hine bitukwe basa kwega abana takajya ngo abana batwegaho cyonga abazire hine bitukubasa kwega abana yes haza bakayambitwa abazire kumanya abana bitu barbata atecho ndije kukigarukira yes takashyira aha gahumuro kito ncereze umushongezi wano yereka zona tuwanyira kumeje kugira ngo umwana tumwicereze arebe ka TV arebe byo murembogo yes eberoho tinkumanyaho kaciretera technology umwana TV nagireba konka no monitoring hataro TV hariho channels nyinji na TV Western
RTV West Termo haro channels nyingi ezikwereka ebintu by'abana batashimiye kureba ezahero nakucenga so ati nico nagambira ntabana technology mwene bagikiza abaziri so atabingi abamwene babahereza TV zabo abandi ba blockinga some channels haro channels zikurebwa bakuru ijemizano yahangire iki so haro channels zikurebwa bakuru abandi bazi blockinga abandi bateka ho mushoro muke gukureba channels zinche yes konko mwana wamuhereza obugabe bwa TV kugikontrolinga yona kareba buri channel yakwenda gukozesa shurire obishiko bwonge bwo buri fresh nukwata buri cyakureba nakikwata ahubwo mwana nana ndakufindinga nawe icyo kikarugaye ikintu bakiko nicyo kureba umwana yari ikintu ha TV yarga yaza kutera nkamutahi umugere ninga yatandika kutera umusike ikisike bye umugere nayihinguruza natera za Taiwan uyebuza so umwana cyakureba nakikwata kandi nakigezaho so abana aha TV ninyenda tuba controlling nanishabo tuba controlling okugira ngo tubarinde future yabo yes haruna games ziba kubagurura ari imizano mainire y'abana kandi haruna channels z'abana batashimiri kureba ezimwe bintu by'abakuru ezimwe kubasa kushisha umwana konko mu TV West Termo so namnonga channels zite za kuno yo mu yes mu Africa ezo zirahakiri konkaro channel yo kureba ukajyota nubeze nandi becwanyagura nubeze kandi ureba umwana nibyari yo nagezeho kuzina nawe yanazina nayo imse kugura kuteka hariye atubwenu yebuza waza kwihamuki ndabashunje umure buno nubagira so abana tuba controlling namwe no mushoro wanje nyumwe umwe nugumye bitaho nkigenderira umucumu nanyimcece kanyira muntu turebeze zitakuraba mushoro. Thank you very much. Alright, program ekirisimuka ati no muhumuriza Gideon tubireje tugiye twakwasa kwegesa abana betu umukire nkaka ke 10 yakwasa kubahwera mu biro bwa Nyecakare konka yajanguna no muzire no basa kwega aha mwana so turarwa mukahumura gafutere tuzamu naho kwa tukangiseyo tutakayefura abazo bo mukatwa wante twayegesa kandi abana tukubasa kuje twabiga utakarga program ekirisimuka. Tabaruka y'umyano wito mukahumura konti cyo kutunje charity umuhereza bwa program ya sisimuka kando waiza kutwegitaho turiyo mukashonshorece akomujenye kando mjenye waburwa kashatu nabariyo muhumuriza ukubasa okutumuriza nshonga zitari zimwe na zimwe so arumna twegesa ahamermo itune kwa twegesa abana bitu omukire nkaka ke cyumuro konkambwe noko yona yatugwire yatwihireyo yagarka yatworeka side ndijo ya coin yatujat please wano yejeso mwana utakayefura nkarangano wenka abo kuba niwe nebyo kubasa kwega aha mwana so akire nkakamwe akutine kwa ntukoresa okwegana naha abana bitu mwena ho twahika omwami Gideon tubireche yes webare omtebekanza nkoko nabanagambire ndecyo mugasho ndecyo muhendo munonga omuzire kwereza umwana wawe chance akakwegesa ebyakuteka teka ngo namanya yes haza nabwo no muringo still gwabo muzire kukuyamba kumanya umwana wawe ecyari so umwana bamuhereza chance akakwegesa ebyakuteka teka ngo namanya kandi nota kubimanye byinji ecyo kureberaho umwana twine nka hobbies na interests no basabugeza kufindinga butu umwana nakunda ki ari interested in what ecyakura nakunda munonga niki na munonga areba kwega hishomero kandi hareba ibintu mwene talanta hari umwana wo kushanga ine talanta konka tabona hiyagihira yo kujoreka hari kushanga impamwe nyine iki cyangi kitobambe nikikunda kweshongora kandi cyeshongora je munonga konka abandi nyunanyira ko mwe noza kweshongora ryanga konka nayishongora uhura ubwo shongoro bwabo mwe no huraya haza mwe ni yari yo nageze kukwegesa hatuna yitwara nkaticha so nayishongora je munonga kugira ngo niyo kwate ukeshongora kubi ureba yakwabara so umwana muhereze chance
yo gukora ecyakunda na munonga kikwatire na talent yaba nakunda kwiruka utakamushanga mu compound nayiruko tumwaza kumpendere emiti nimba manya abandi nabakira kuzanda mwakapira yes kora rebe nubakwendere emiti mu kuzana akapira ninga nubaza kwatire kirahure funa mwakire niwo mutwara kishayi azane ho nabandi eshakemwe mbwenu ekeki yageza aho kukwereka utakakishitamira utakachunamira mwe akwereke hobbies ze ebya mwe interests ze ecyakunda munonga ahakwerekereza ninkahi haza kwara kikwereke obundo kashanga niwe hobbejo jine konkobo tabujumanya this itself can help you to discover your uniqueness, the hidden uniqueness within you. Kano mwana ushike nakihiro muri wowe Yes, akihiro ogo muri we genetically konkiwe toka kimanyaga ngo bunduru numuzana umurungi wakapira. I know. Hata nambwene nishemezubwa organizations nkama kanisa n'amakereziya n'agandi harabo kushangana bagira ngo twino mpira gw'abashija abe cyangwa ikintu bija kuzana n'abasayideje mwene haza mwabashija bakuziroreba bajwara shots bisinaka turi namanyo mpira nubwo twira nawe so mwene shanga kundinzira Reverend Patrick kareba numuzana akapira aha orta nkabareba TikTok yes hariye byapa yes so umwana muhereze chance kandi ogezeho yes muhereze chance akoreke ubwo no muringo gumwe go kuyamba kumanya umwana wawe ecyayi no mu mutwe niki nibuka kimwega yes norebo mwe tikatkoresho be tucwera abane manja n'imshango omwe yija kozirenka kubi ahishomero mu class rero cyabaho wabaye intumwana omara gukoraje ondije ari gukora hukubi bona bariya bawe haze cyo nkirigero mu bahangwa tokachi ubanza reba report egiye wakoraje umureba yeso gushemererwa eyo akabiri washe motending no simba face abo kube wareba kuriya oriyo no comparing nebyo yo no reba kandi ubanza umenye ngo aba bana torabazire nizo nubako wabaziro izoba rumwe after roro ubwo ngo wabo tubukushana hati umwana ubwo wakora kubi areba na face yiwataho areba neki washoma wakinuga areba mwe nubwo hindura kumutera umwana nabadi moralized munonga nakaba karundu kabasa kurugaho interest them kore washara mu kujyoti cyumure kininja kubagira anta kubagura utkopo bona bahereze kopo wanyitegereza akantu kake katakugira so kwere umwana wawe kumumanya nakunda ki nayanga ki talent ye kabankahi okay still kangara ka technology asigaze ndakikankisha abana bino buntu bwabo bakubasa bakunda gukora nubwo bakubakaga game zo bakukira kubagurura bukuzana bubora bukutamamanda bukagira umwana hari ubwo kushanga nakora ajya kantu ka game nakazana kasya muhera takaziriki harona bwa yes I know atakagwi kandi yo toka kazana tokamara ndakikibiri so mbwene ureba ngo mind yo mwana eriyo nekura and positively ureba ngo mind yo mwana icyo wakimwegaho abako bota kukimanya turachege mwamuri yo muri yanga wakimwegaho abako bota kukimanya and it's important abana bitu nzubasa kubegera mu miringo ejo being creative creativity ngoko nagagambire abana nubakunda gukora ibintu byabo bombeke ibintu bitakurgamu utaka hariho umbyafayo tukakirebaho mu makuru umwana akaba nagira ki akaba yine kigari cece biti umuzire yakitema umuzire azarishento yakiteme kigari cece biti yacwanyaguze bariya bamutwara umukoti bakamugurisa gari instead gari yenyine so akashishira umwana ikiyabe nageza gukora hangaho urwumhangwa we kashisha creativity akacomuto so hari ikigambo cyo bakweta curiosity oku ninko kuba it's a interest to learn about something mwenu kugira kura wagire cyetengo kwege kintu kisya ninga kwenda kukimanya kusinga ko kukimanya
so hari umuntu umwana ubwako baryahayo nakubuza mami ebitoke ni burge mami umwana naretwa nkaye ebyo barababuruze no mumanya I know mami umwana wabo omukibondo oine mwakana yo arakana karebere namara kurya nkamba tayire ngo you have a baby inside ngo I have a baby nyonkani yatayire na inyama zanye nazitaho akana kanganiza aza kakakora kubikonka kunaherze nakagera tumushiza nabatinde nakegesa tumushiza takaziranda anko yo nayingi so kunaherze mwe na nyina yongeraho akana tuakatereza kuko kakakambiriti so umwana yashobinga yayereka interest yo kugira iki yamanya utakamutera muto mushomese mwegese kandi mumanyise cyenyine utambiha hariho atinyo harunka inyuma hariho owambihire nawe ndukura ngo kahora kake ihurege ngo ihure nce ndabarige nshake ngwe ntango ikimanyirije uba nakura kwenyine nkahakana hweje kintu bakintera nembe nukuhakana so umwana mwegise kiki nabanya bacha kutubuze ibintu bikwate na sex yes wareba kize myaka ureba ukura mugambiri wareba abindi neta kashitire bavururo kwa mashomero kasha amashomero manyana bo bineyo counselors nababegesa kandi nababashikire sex education tukacenga ngo n'abantu abakurubonga konka wazara umwana wawe washanga umwana ine myaka 8-9 na munonga kabasigaza kare urabona nabiki ukareba hariho biological changes eziko ba mwana yanakora hata wari umwana yase imyaka 10 atashonere tubere tukureba ngo nabaho wagira mu akareba abandi bagine hino kwa kwehuramo ya wari umwana akana kakozo nikimuka batahibe nabareba konga utibe cyarahuri so abana mwetu ino kubegese byakubiza preference umwana yana engaging mu kuzana kebe twatugamba byonebyo so edakika kazi kutwara so turukwendera nisima abantu bona bo kutureba kandi abatireho umutima gumana batfollowing nande messages asuma hamwe bare munonga kandi ekinde kintagamba ubundi kindi gamba ho next time hari cyo bakwita domestic violence obutabanko bwo mu maka haze bikuba mwomwe ukurwana no kujumagurana no kureba abantu nubasindikana byona no kushanga umuntu anyigire na mutahiwe abana babano baberebana bateganisa so yes so omuzire reka abana bakushomehe kirungi batakushomehe kibi kandi shongezo urebo kuwaza handuringa ahandi nimba kunda mwena ninkunda makaganyu kandi nshabira makaganyu gagumeho kurabira umutwe bantu begesa kandi nabana banyu nimbendeze birungi byonga Gideon tubireje umuhumuruza wagabundaganise ngumba hinamba yisimu yes please MTN namba yanje ni 0 5 ashatu nemwe kinana nishatu tugaruke mu gumufita 0 5 ashatu nemwe kinana nishatu echa muheru abana mubegeso kushaba bamanye ngo ruhangano warukwereza buri cyumwe kandi warukushobora mahande tari yemwe nemwe naho turi nemba bazahabwe bituru kushaba ruhanga witu kandi akatwereza twaza kumura okugarukaho no bisinsino tinguza kurenga aho katumwakire targaho